Fire a-game ke amo angme atum si kapatuthu. Komatlo, komatlo Free Fire ke amo angme atum si kapatuthu ke pu abang ke. Komatlo kaningje, nang thanoi, nang hom paklin phadi. Lake ko jubu, latum ke nang thakthe chenam pulo ke. La non Free Fire han pupit doplo, la han along le phelo kejok plok si nang suplup le ko. Kopi alang, nang reng keso pu nang non. Tang ho jubu hu, itum ke reng keso pu tang ho. Are. Nang ingnek thu choi lang di nangtum. Ingnek po, athe nangtum tum aphar ke truck hum pho bak le nangchejeng seta netum ke nangpati choi. Ahok lo jubu hu pu ta nangpati choi. Ko jubu hu, non malom school vang ta bor tan tan bo ko. Ai, jangja do join apa mo subject ante ne ante kamek idun loko. Tiko jubu hu, mat sile ko asar nai thana panglen, thun le neta mek idun sob lo. Hala nangphi chelang tha ko jangja. Bua, Free Fire la war tum bokol ke. Kopi alam tong chethan de, neko chetong chom set banghini ta. To ko hang de ra chongthui nang ma jubu hu. To ti pabur idi nang ko to hang to. Oi, ko Marli. Lang tha ko jubu hu, iti ti tu ke nang thak vangve mati ko. To, to, to. Non batai si hang thu de non to. Arjulong den mini le ko ba. Oh, korte atum arjulong le ma ho. Lake ko, thek chiklong pikpik, chisuk pikpik pulo ke non lama osomar atum ke. Choklo jangja, bang arjulong det pon, hang thu oi phang ko. Thang ka arjulong le ta kali lo ko, angthin chepathelo na thakthe chenang lo latum ke. Free Fire a-game ke amo angme atum si kapatuthu. Komatlo, komatlo Free Fire ke amo angme atum si kapatuthu ke pu abang ke. Komatlo kaningje, nang thanoi, nang hom paklin phadi. Lake ko jubu, latum ke nang thakthe chenam pulo ke. La non Free Fire han pupit doplo, la han along le phelo kejok plok si nang suplup le ko. Amonit atum sedeng kakuk bon ko jangja lahai atum yo. Hapu chetong chom kamli lapu nang lang oi. Komatlo, komatlo hala Free Fire ke amo angme atum si kapatuthu kaningje abang ke nang thanoi. Ne si kaningje kopi palong ke. Kopi alang, nang reng keso pu nang non. Tang ho jubu hu, itum ke reng keso pu tang ho. Are. Nang ingnek thu choi lang di nangtum. Ingnek po, athe nangtum tum aphar ke truck hum pho bak le nangchejeng seta netum ke nangpati choi. Ahok lo jubu hu pu ta nangpati choi. Are, nangtum ke nang vek pu ma. Hehe, nang ne ti ho ta ta ta, chebohong nang ne ho ta ta ta, ning chepangsamjin ta. Netum aphan nang aphere lo di. Kaphere ke pu pen si pu kajinso lo netum ke di jubu. Tiko. Tiko nang aphere lo, nangtum aphan nang aphere lo. Good. Lason si nang phere ver ning dei, hei, ko Marli. Chenam chinum ta nangtum Free Fire ke case dokok pu ha ho. Nangtum ajoine pen lo non case kedokok Free Fire atum along. Case do-i te mati. Ma si nangtum ke lo, netum PUBG along si nang follow dun nang charli dun ke. Tiko jubu hu. Tiko, a-game le kelangno ko. Game kelangno puri, India ke Free Fire helo top one lo, chini ma chini ma, he. Nangtum PUBG ta nang padun dei, Free Fire along ke. Ba, ko nang cartoon a-game pathu ang ma nang seta cartoon asi pinak lo baka. Nangtum PUBG ke cartoon kali le ko, monit abang reng si teng ra che avra si di le ko. Ako kopi pu ha, Free Fire atum si PUBG along kacharli dun ka-follow dun pa. Mobile aphan ke PUBG ante Free Fire si klang paphrang lang chini ma chini ma he. Oh, avelo te ma. Nangtum PUBG ke aphrang ke computer lang anchot na, netum along si dun longlok si nangtum ta la mobile aphan ta kabonai chot. Ajat le chethan seta, Free Fire aphan ke PUBG atum case pidet lo ko. Laso case kipi ta kopilo. La PUBG pen Free Fire chinit koi pusi la Free Fire atum ke PUBG along si kacharli dun pusi case nangpi thek chot bo nangtum ta. Oh, lapulo, nangtum si nang charli dun re kente. Charli dun bonte kopi pulo aphrang pen case nangpi pedet ke. Free Fire ke ha 2017 pen lo kecheng. Non ke 2022 an lo yo. Free Fire atum PUBG along follow dun pu ha 2017 pen 2020-21 an pi pulo case nangpi thek thek ke. Non la 2022 an pi pulo case nangpi thek rong ke aphrang pen ta case nangpi nangpo ke nangtum along si nang charli dun pulote. Netum ning hang lukum mantum a-case ipi kipi pe ke. Kali ma kalang di jubu hu. Lalo tiko jangja. Ajat ta kalilo nangtum la case nangpi ke. Athe non ke PUBG ante Free Fire si thang rong ke, Free Fire si top one dam rong ke. Laso pon nangtum nangni nangkesodun si la case nangpilo di. Chelang oi, Free Fire ke ban be, nangtum PUBG ason ta ban chok kamali. Ban be lang ma ban po, cartoon game, putula game. Putula game bori, nangtum a-game kon box game doi lo. Nangtum a-game ta putula game lo bonte. Ba ko PUBG ta putula bista laso putula ke arleng ke thitum kiju putula mati ko. Nangtum la Free Fire thu ke. Kaputula thu ong thu ke osomar atum si kiju-i lo lake. Hele along le konatsi arveng kedo kachethan mati ko di jubu hu. Inti ko jangja, latum a-game along de hele ta arveng do ko ke ti ha putula mati ko. La nangtum a-game along ke, la gari motor atum ne cement arpong patong plot patong plot titi ke lake nangtum kesemar keplang ple palo bo. Oi, PUBG hana satu paburi. Iko jangja ho chubohong re thau laso alam arju thau. Kopilo, bang chebung sik chiru sing ta. Arju le arju pon he ho. Nanglitum ta lo, rat atum arju pon tha ho. Kardom, game kapasu pen tangka kelong ason thon ning karong hedi kaprek ke avelo. Ha? Nanglitum chinine? Neli kaningje tangke player spot a-app alam ho dei. Lake hedi ne personal favorite fantasy gaming app lo. Ladak game kapasu pen nanglitum thek pulote 50 lakhs an nanglitum chepahaidun un. Nanglitum ladak 15 plus mate son 15 sose a-games thekpon longji nanglitum. A-games amen lake Fruit Slice, Snake and Ladders, Ship Fight, Rambi Housie, Chess, lapen ke Ant-Man, et cetera nanglitum a-games thekpon longji pu ladak. Lapen ke nanglitum ladak nang childhood favorite game mate Ludo hedi. La kapathu pen nanglitum tangka longji ho. Nanglitum keklem nangji ke la description along link do, ladak bertet noi. Anpar ke nanglitum join dun noi Ludo game along dei. Lapen nanglitum ladak live chat tame chingki pon voi me. Lapen ke private Ludo pot along nanglitum nangli jirpo pen pathu rapetji pusitame ladak me. Nanglitum mathai la player spot pen akaprek kedolang pu mathaiji. Bonsitame neli nangthanpo. Player spot lake 100% secure made in India app pina ho. Lapen ke labangso app ke 7 million plus user do dei. Lapen most important thing abang ke easy withdrawal. Lapen isi mesen abirta. Nanglitum la neli referral code PLAYS 200 pu hedi. La use noi anpar ke nanglitum 200 longpo sign up bonus hedi. Lapen ke refer and earn program along pen nanglitum nangli jirpo aphan invite noi. Anpar ke nangli jirpo atum la player spot along game kapathu a-link tame nangliphan 2% winnings long ikpo. Lasi non ma description along damnoi, link along bernoi, lapen ke chepahaidun iknoi. Mo neliphan nangthanthe pu nangpu ikri dei. I, chong heng ke, tanglo he. I, tiko changcha, tanglo ho, anpar ke chebohong anto. Mo neli ta ko bang chebohong sik chiru ta paklang, ta paklang phru ni, ta ni phru ya kulu. Woi, nangtum he, PUBG aphan paburi. Paburi, kopi long ke. Kenangji ma nang. Ko-an bak lo nang, vang oi. Woi. Are nang ketong ke hangthek re ma. Woi, ho ne ta hangthek. Woi. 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 Oi. He? Konta pen laso se rang chuken te ho. Ne ho. Oi, sir. Good morning, sir. Good morning. Good morning, good morning. Cholo nangtum ladak le hang jojak ke nang class ave. Netum ke off period di, sir. I, la off period bande hang jojak nangpo ke. La akaprek a-class atum ke charli nangnelo he. Amo angve osomar atum, nang class ko-an nangtum? Class 10 ti, sir. Class 10 mute nangtum matric aphan lo chelang ambom thekthe. Kopilo nangtum kehang jo nanglang ke? La achicho la mobile along kethap thot a-game ahormu pen ta nangtum chebohong-i thek chekor isai. Non ke bang-i March achiklo matric exam tok nangji pu nangtum chochini ma chochinine? Chochinilo ti, sir. Ante kopisi kejui rongrang lang? Non amat nangtum a-class chedam ra lo chelang mada. Oi to sir, dam renti po. Kat renti noi komarli.